Хезий, брат, бронь латайо аш телефон тӀе? Дера латайо. ХӀара хӀора дийнахь телефон эца езаш хуьлу сан, кхетий хьо. ХӀорш даима кегъеш хӀора дийнахь телефонаш эцаш ву со. ХӀунда? Цунна цхьа цецвала, чӀогӀа впечатлительный, эмоциональный саг ву со, цхьа хӀума цецвала обязательно лаьтта кхеташ ву со. ХӀун ма бу шу бронь латийна? 200. Да ёлки-палки, иштта йора юххенахь тохара, хьан венар ма вара со, со Дала кегийна кхинаг яш хьан вон со, брат. Брат, бронь латийна. Первый, первый, хезий хьуна сан? Первый. Второй, хезаш вуй сан, второй. Третий, связь ю, третий, хезий сан? Четвёртый, хьуна хезий? Латуш ю. Со чу вогӀуш хьуна чай хӀума кечъе, вукху кхаа хӀуманга гой ответить ца до. И онаг тӀеялийна аьлла. ЧӀогӀа напряжение йина аса. Дорехь вогӀу хьан аса? Напряг. Вала вела ца луш. Алло, брат. Бронь латайо? Дера латайо. Антишпион латайо, чохь иштта ца гайта хӀума уллехь волчу. Ваша, а хӀунда больницера веана? ХӀунда? Аса юххехь койка тӀехь Ӏуьллуш йолу и хӀума, и цхьа перепискаш йоьшуш, чу хьоьжуш гӀатта амал дан хилла цо дӀалатий. Яьлла хьуна со ваша. ХӀетара меттиге. Халид, срочно вай братва ялуш центре хьавола, боьха дов даьлла цхьа шина васе, царна сиха лелла дац, дов даьлла, уже 30 минут ю просто, да, бронь латош хьевелла со, сиха хьавола, шевег волуш хьавола. Хьадули къасто вай. Хьавола, окей.